Унти ҫынсем тата тавраран илсе килнӗ халӑх пире ниҫ ҫеҫ мар, потому что значение гипс пулнӑ. Это Шаркесы ялӗ. Ҫак вала, ҫак оборона йӗрне ҫак пуҫлать чавма. Вот эпир чавнине ҫав момента кӑтартатпӑр унти кунта. Кӗҫесӗм те ӗҫлет. Шӑннӑ ҫӗре, вот, кирккасемпе, ломсемпе, и питӗ сивӗ шӑнса кайнӑ ҫынсем костер чӗртсанӑ, костер панча Хаҫат та вулаҫ. Последнее известие питӗ тревожно, нимӗҫсем Мускав патне ҫитнӗ. Дальше уже некуда. Хусан тепӗр пысӑк хула. Хусан промышленный енчен развитый хула, Хусан пулнӑ. И вот ҫак ситуацинче Энӗшпуҫ ялӗ ку. Ку ҫак декабрь уйӑхӗ, хӗр пӗрремӗш ҫул ку. Вот питӗ символика ҫемик мана туйӑнать кунта ҫакӑнта, что действительно вӑл тытаймасть, может быть, художник вӗҫӗхтен, но тӗрӗсех калать все-таки. Все-таки ведь ҫак япала пулнӑ пулнах чӑтса ирттернӗ халӑх ҫавна. Ҫав япалана асар-писер, асар-писер вӑхӑта. Ну, ӗҫленӗ кунта килнӗ ҫынсем, килнӗ лавсемпе килнӗ пуль-ха тантюсем, Энӗшпуҫ ялӗнче чавмалла пулнӑ окопа ял йӗри-тавра чавса каҫнӑ ҫапла. Чаваҫ те тантюсем, квартира янӑсене. Вӗсем квартирта пурӑннӑ. Виҫшер кун, тӑватшар кун, пилӗкшер эрнипех ӗҫленӗ кунта. Ытти ялсенчен килнӗ ҫынсем хамӑр ялсем, хамӑр ялта. Хӑш ял палли? Питӗ нумай ялсенчен. Районта миҫе 53 ял пирӗн районта. Почти каждый ялтан кунта килнӗ. Вӗсем пӗрта ӗҫленӗ те кайнӑ, теприсем ӗҫленӗ те кайнӑ. Ҫак вал, вот Шоркиси ялӗнче пуҫӑнать те вӑл. Вот карта Урмарская район карта пуҫать. Вот ыйтуллӑ. Ну, примерно мысленно тӑнӑ кӑна. Шоркиси ял кунта ҫавӑнта ларать пирӗн. И вот Энӗш юхса тӑрать. Энӗшпуҫ ҫапла пирӗн чӑвашла. Ял вырӑсла Шоркисри. Энӗшпуҫ, Энӗш, Малый Энӗшпуҫ ларать пиртен. Ҫакӑнтан аякта та мар Энӗшпуҫ ялӗнчен виҫ километрта вӑрманта пуҫлать те вӑл, ҫав шыв юхса анать. Вӑл Атӑла юхса каять ӗнтӗ. Вот Шоркиси ялӗнчен пуҫлать ҫак окопа чавма, вот ҫак вырӑнтан примерно. И вот Чубаев панчи иртсе каять, Малый Чарки, Анаткасы, Чегедуево, Синикинчеры. Синикинчер уже Атӑл хӗрринче кунта Козловский район пуҫланать. Вара ҫак Чӑвашла мӗнле ячӗсем? Вот. Кинчер, Кинчер ялӗ, Чӗкӗтӳ ялӗ, Анаткас, Анаткас, Анаткасси, Малый Чакки ҫамикех, Кӗҫӗн Чак, Кӗҫӗн Чак. Чупай Чупай ҫамикех, Шоркки Энӗшпуҫ. Ҫак ялсем витӗр иртсе каять. Вӑл Вӑрмар районӗнче чанӑсем пӗтӗмпе 24 километр чаннӑ. 24 километр ҫак оборона йӗрӗ.